banyana bana ana le dikgame ya bona ba ithatarietsa ba tsile letsolo ga ba tanthethatsa ana le dikgame banyana bana ana le dikgame ya bona ba ithatarietsa ba tsile letsolo ga ba tanthethatsa Allegele rona banna ye Nikabe kichora ditabense mata Aijogate mosito warona Opa damaterebe Allegele rona banna ye Nikabe kichora ditabense mata Aijogate mosito warona Opa damaterebe Naibele tase jaga se kwewo se na banna Eta sejaga le ya holelense le chesali kelese Uikezi ya lebe Naibele ta sejaga se kwevo se na banna Eta sejaga le ya holelense le chesali kelese Uikezi ya lebe Mana yetsa banna Ena ubona kadikaba Otoma se batho wa dibadilla Itekele mbana Itekele Obane remetsi Ale kwa kaleve Mana yetsa banna Ena ubona kadikaba Otoma se batho wa dibadilla Itekele mbana Itekele Obane remetsi Ale kwa kaleve Ana le dikgame banyana bana Ana le dikgame ya bona ba ithatarietsa ba tsile letsolo ga ba tanthethatsa Hang hawa ke batla kgeletsa tsa metse e meng di tshagaletsa le sekelela di kela go bana ke tla fika ke kgeletse lefukoleng ya kobo ya letlama ke ba ka manyofonyofo kgeletse tsa metse e meng di peile kganni ntse di re kgang ya monna e kgaolwa ke letlaka ga di tsebe le mon sena e se kgaolwa ka sethunya basana tim ba terene se yanke ipere thunyaleng ka dithunya jalo ka ha e le tlwaelo le tlwello mathaka le tlala le lefatshe ebe ha le fihla setiriong ha jane le ntse le re fente le alwana go bua ga go tshwanele go etsa molomo ga ona jana tsa o tshasa empa fela le gata perere yana thotlole ya go ba dithotsela le hande mona ke le eletsa ke re le tswele madikwe le tene mesele fiela mabala gabelela boko ha ga momogana matshwao matheka a ntwa a se age a fihlile le mogalo wa ntwa lekolla thulise re šapentšanyana tsena di ya getlodia magakana e thutla thaba le papa ke nyofeile ke kgopa mebjolo ka kgopo etikweng gopong la thota mogana thitelo le nna ke eukwe ke itshaba basana ba metse ye meng ga ba nnagana ba nyagoa ba ya tlakasela ba ge motseng ya gabo bona tsatsi le tšhabile gampe le tsubeleditse matlasedi ya dibulete ba swabelo ka dikokobele dikolwa ke mafokotsane di le moyeng menyabuketso ya lefu ya bokweta moena wa diputsa makgola hulang ditantshe koriana di leta ba se haula go ba le a bona kolo ya pere mmala wa dikgaka e khosa ka letlama kwete ya se agigaitsedi ya puleng ke batla go mpuelele le monga lekgotla la nka e nyofa mphetanta ga lekgotleng la gae ke tlhabe ka magumo a kene fatshe kolo e teletswe ke megatlallana ke ntse ke utlwa kganya masoleng itse butse ka digole mmantswaki galemela megatlallana yeo ya gao kolo ga se boritamela ditšhene e se mogana botshwenyana go mosa la thota monna wa ka masite ke batla o ye gaeso